Tod txawm kuv yuav ncaj no, coj mus kib tim na. Ib lub pab tag. Txhej nqa lab no nqa dhau tiav pab tag tau los nkawd. Xwb khau kwv tij. Ua tas no mas yus tas khau yog toj xeem xwb no mas. Toj xeem lawm. Muab tshee ntag nram ko los muab tseem ntshab li. Los pab nrhiav tau ib chim tam no xwb los. Txhob txeem ntxeeb li as. Txuas txoj xeev tes me koj tau phoom los.